wĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Rigathi Gachagua kũvingũa kyama kyeũ DCP, easya kĩĩ nĩkyo kĩũseũvya silikalĩ ya mwene nthĩ. Jackson Daka, MCA wa Tala, ekũlya Mũsumbĩ Ruto aeke kũvũa ũlei, aikũlya Akamba malũme Kalonzonĩ. Ala mekalaa ĩtheo wa Seven Forks Dam kwĩwa mathamĩĩe ĩũlũ, silanga wa Masinga na Kĩambere syatũla. Na ngwatanĩo ya andĩkani yĩkũlya silikalĩ yole ilovi ila athũkũmi matilawa ikalika kwa affordable housing. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatangaasa kyama kyake kyeũ kya Democracy for the Citizens Party, DCP, na nĩweevĩta kũseũvya silikalĩ yũkĩte ĩkwetwe mbau nĩ mamilioni ma mwene nthĩ. Gachagua eweta kana kyama kĩĩ kĩthĩwa kĩyĩĩmĩa ũũmwe wa mbaĩ syonthe vamwe na wasya wa ene nthĩ na mũno mũika wa Gen Z. Ĩndĩ o na ũu wĩ vo, ĩseso ya kũtangaasa kyama kĩĩ vamwe na mũtongoi mweũ wakyo nĩyĩkũmbĩlĩlwe nĩ nduuthĩ ndatĩka mbũthũ ĩtina wa Gachagua amina ũneeni wake ĩtina wa mbũlĩĩli kũlika mawĩkalonĩ ma kyama kĩĩ na kũtata kũvalany'a ĩkomano yĩu. Benjamin. Aineena kavindanĩ kala watangaasa kyama imbya kya DCP, Gachagua nĩwalũmĩlĩlya ĩsyawa ya kyama kĩĩ nĩ kumanwa na mũsukumo wa mwene nthĩ ũla ũvinyĩĩtwe nĩ silikalĩ ya oyu kiasi kya kwĩthĩwa atetonya kĩ-ũtongoi na kĩ-ũkwati, vala wamũkany'a President William Ruto eyũmbany'e kũkomana na ũthatu wa ene nthĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte mwaka wa 2027. The current despotic regime has failed to listen to the voice of the Kenyan citizen. That is why our great nation is sinking under heavy and punitive taxation, poor public delivery, skyrocketing cost of living, raiding of the payslip, poor health care, bad policies and poor governance, insecurity, pathological lies, among others. The future of our nation remains promising. We'll stop at nothing as a people towards a better Kenya. I must, however, caution that those who think they can mess around with our country, our message is clear. The people of Kenya have unfinished business with you. We have a date with you in August 2027. Ũtongoi wa kyama kĩĩ wĩthĩwa ungu wa Gachagua, vala mũnini wake nĩ ũla ũnaĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA, Senator Cleophas Malala, nake ũla ũnaĩ minista wa ũĩmi Franklin Mithika Linturi nĩwe ũkwĩthĩwa mũandĩki mũkwatanĩthya, Hesbon Obaga nĩwe ũkwĩthĩwa mũandĩki mũnene. Gachagua eweta kyama kĩĩ kĩkwete mbau ũtongoi wa amũika vyũ, nĩkwĩthĩwa nĩmo ũsũngĩo wa kũtũa wa kũvetanga silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩvĩlanĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte. Kenyans have told us that the future of this great nation lies not only in the hands of the Gen Zs and the millennials, but also in their potential that remains greatly untapped. They are knowledgeable, they are creative, and they are harmless, patriotic sons and daughters of our nation, whose one of their major demands is to be listened to and included in leadership. That is why today, among the top officials we unveil here, we have many of them who are millennials and Gen Zs to lead our party. Na o ta ũndũ wĩthĩĩtwe aithingĩlĩla ĩvinda yonthe wĩ na ĩkomano, ũvano mũnene wa kyama kĩĩ kya DCP nĩ kw'oko kwĩ vakuvĩ na kũtũ, wonany'o wa kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Wakenya wakisema kwamba hawataki hii mfumo ya SHA, wanataka turudi katika ile NHIF, basi tutasikiza Wakenya. Wakenya wakisema kwamba hawataki mambo ya kulipia kodi ya housing, wanataka wajijengee manyumba, wanataka barabara mzuri, basi sisi uongozi wetu utasikia Wakenya na utaondoa maneno ya housing. Wakenya wakisema wanataka kuleta ile hadhi katika ile payslip yao, hawataki kutozwa ushuru kiholelaholela, basi tutasikia Wakenya. So I only ask the team that is led, the current administration or the leadership to prepare themselves for hard time. This will be a serious tackle, and I believe they will see dust. They must be prepared. They must be willing to concede defeat because we will beat them. This is a national party. We have representatives from every part of this country. That is why we want to tell them, bado, mambo bado. They have not seen anything yet. We are going to galvanize this country. DCP! DCP! Tuko hapo. The Democracy for the Citizens Party serves as the biggest political movement of our time in Kenya since 1963. Under the guidance of the party's National Executive Council, I'll spend the next 2 years with the people of the Republic of Kenya, traveling to every corner of our country, to every village, listening to the people, to build one of the most formidable political movements since independence. Ĩndĩ ona w'o ĩkomano yĩu nĩyĩkũmbĩlilwe nĩ nduuthĩ ĩtina wa Gachagua amina kũneena oou, ĩtina wa mbũlĩli kũtonyelela ũmbanonĩ ũũ na kũlasimĩthya mĩkinangano o ũndũ ũmwe na ngwamba ithe mbingĩ katĩ wa mbũlĩli ii, aatĩĩi ma Gachagua na maovisaa make ma ũseseei. Sikiza Wakenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA Jackson Nthaka Wambua, nĩwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũeka kũlikĩlĩĩla na kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ya kĩũteti ya atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei vaa Kenya. Nthaka aineena na andĩki ma maũvoo aweta kana ona kwĩthĩwa Mũsumbĩ Doctor William Ruto ena ngwatanĩo ya vakuvĩ na ateti aingĩ mate ũtee, me ũtee na kyama kya UDA, kya vata nĩ Mũsumbĩ kũthũkũma ene nthĩ na wĩananu na kũvikĩa kona syonthe sya Kenya kĩ-maendeeo. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũveta ngusanĩsyo sya ũteti katĩ woo na kũtũngĩanĩa vinya vamwe kũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka, ũla weteelete kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Boniface. Jackson Nthaka amwenda President William Ruto kũeka ũlikĩla ngwatanĩo ila syendee na ũkĩla sya kĩũteti na kũendeea na ũlũnga na kũsyaĩĩsya ngwatanĩo ila ũseũvĩtye na atongoi angĩ. Vaa Nthaka aimwenda President William Ruto kũlilikana kana ethũkũmaa na koti wa ene nthĩ ma Kenya, na no nginya athũkũme isio syonthe na wĩananu vate kũivathũla, o vamwe na kũminĩĩa mĩlatĩ ĩla wambĩĩe na President ũthũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Nyie nĩ mũkũlyo kwa ndaĩa President, just concentrate with your business. The broad-based government, concentrate with it, na ũyeka na ala angĩ. Broad-based alliance ĩsu, broad-based blood alliance, mũ concentrate nayo, na itũ ũitweka, twĩthe ne itũ, ĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka, Gachagua, Matiang'i, Martha Karua, Eugene Wamalwa, kina Kamande na ala angĩ, we concentrate nesu, lakini ũimanya, still, as you concentrate with the broad-based government, ĩtha wĩsĩ ũendee na ũthũkũmaa koti witũ. Kĩla share yitũ bado no tũũmyenda. Na ndikũlyo, ndũũ ĩla wookie kũu, wookie wavungũa malelũ. Lelũ ta wa, ndũvungũa lelũ wa Thika kũthi na nĩ Tala to Thika, waĩ vo wĩna former president. Na lelũ ũsu waĩle ĩtha o mwene waminie, na bado lelũ ũsu ona ũmũnthĩ, tũtindae wa contractor no ũkũka, no ũkũka. Ti ũkũlya wamba ũtũnenga share ĩla yitũ, na ũyeka ũkua serikali as your personal property. Nthaka aendee na ũelesya kana ũtongoi wa nthĩ ĩno ya Kenya yu welekele ũla ve ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, na no nginya atongoi maendee na ũkwata mbau na kũtetea Stephen Kalonzo Musyoka akwate ndaĩ ila syake, kwĩthĩwa Kalonzo atonya ũvĩndũa maendeeo isionĩ syonthe sya Ũkamba na nthĩ yonthe ya Kenya. O ta ũu nĩwamenda atongoi na ene nthĩ onthe vaa Ũkamba kũveta ngusanĩsyo ikonetye ũtongoi na kũtũngĩanĩa vinya ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwĩthĩwa oyu nowe welekele kana weteelete ũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Nenda kũneena na andũ maitũ, Akamba maitũ, na nũndũ yu kĩndũ vala kyelekele, kyelekele vala ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nyie nenda ũmũkũlya, nĩmũnoonie atongoi ma Central Province mũndũ aũngama ndũa maitetea former President Uhuru Kenyatta? Ũkesa ĩthĩa ndakiitĩka. Naitũ vaa nĩsaanĩw'a ũyĩw'a mũndũ aũngama o vaa ndũanĩ o vala ũĩ, vala ũkũamũka wĩ Mũkamba, na kĩvĩla kĩĩ Kalonzo akosa wĩ Mũkamba. Malelũ amwe matũthĩnasya ta wa kuma Nairobi kũka Tala, kuma Tala kũthi Thika, mwĩ na presidential, president e mwana wenyu, malelũ asu mũkwataa mĩtũkĩ mũno. Andũ asu onthe maũngama matetea former president, masya aeke kũkitwa na aeke kũlikĩlwa. Na yu noonie mwanake ũneyĩtaa Mararo, Marara aithi kũũ Mwingĩ akauma party leader wa Wiper. Na vau wĩ kũneenea nĩ Mwingĩ, na ve Akamba maitũ na maitonya kũmũkany'a. Nyie ngũlya andũ maitũ, nũndũ yu Kalonzo wa Musyoka nĩwe wĩ lainĩnĩ wa mbee kũnengwa ũsumbĩ, na nĩnĩnoonie kyu mũthenyanĩ ũla tũnaĩ Nyeri, nĩmũkũlya tũũngame na Kalonzo wa Musyoka. Let us bury our differences na tũi back mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩ kenda itwamũnenga moral support. Na o kũũya nza wĩsa ĩthĩa ndathi kwĩthoosya nĩwĩsĩ mũsyĩ aumĩte na block. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, aimenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmeosa ivandĩ kwa wingĩ na kwĩyũmbany'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, aiweta kana vai waĩlu o na ũmwe amũika makaendeea na ĩkala mate na ivandĩ, na vala ve na mathĩna no nginya makũlye ũtao kana ũndũ matonya ũtethew'a kũkwata ivandĩ ithi. Kwĩthĩwa na appeal mũno ya andũ maitũ ma mũika, the Gen Z, the so-called Gen Z, mose ID card. Na ndikũlya mbee ta vaa Tala ID card mbingĩ syĩvo icollectĩtwe kuma maovisinĩ. Mwĩ mwose card isu na mũi register andũ aingĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa weapon ĩla mwĩthaa yo no ĩmwe, no kĩvandĩ na kura. Wethwa ũte na kĩvandĩ na kura, ndũkaekenge kana no ũtũtethye, kana no ũtethye Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kwoou andũ maitũ umai kwa wingĩ, twose ivandĩ na twosa kula, na ũla waaisye ai make sure nĩwa replace kĩvandĩ kyake. Na wooka maovisinĩ asu ma ivandĩ, ve ala avinyĩĩe mũno. Wela wĩ mũvinyĩĩe mũno, just look for leaders, nĩtwĩtha tũitetheesya nĩ kenda ũkwate kĩvandĩ kyu. Wĩse ĩthĩa nĩtwetha twĩ sure, twĩasya tũkanenga kula Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, we have the numbers. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa mwaki, Alex Wachira, nĩwakũlya andũ ala matũĩte ĩtheo wa silanga sya Seven Forks Dams nthĩnĩ wa kaunti sya Tana River na Garissa kũthamĩĩa kũndũ kũla kũtũlu ĩtina wa silanga wa Masinga na wa Kiambere kwambĩĩa kũtũla. Alex Wachira easya kana silikalĩ nĩvanĩĩe kwaka maũkũta manenange silanganĩ ii nĩ kenda ikwatae kĩw'ũ kingangĩ vamwe na kũsiĩĩa mbanga ĩtheo wa masilanga aa. Ben Musau nũkũtũelesya. Kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa, na mũno mũno isionĩ sya Aberdare na Mount Kenya, yuyu kwĩsĩla ũsĩ wa Tana, masilanga ma Seven Forks wĩ vo ũla wa Masinga na Kiambere nĩmausũie na mambĩĩa kũtũla. As of 14th May, that is yesterday, Masinga Dam reached 1057.15 meters above sea level. And in fact, as at today, we are now talking of 1057.17. So it has gone slightly above. This is 0.65 meters above its full supply level of 1056.50. And that's why you have seen that the water is already running off. It is spilling over because it has gotten beyond its maximum level. Kiambere Dam rose to reach 700.27 meters against its full supply level of 700 meters above sea level yesterday. Kĩtuminĩ kĩĩ, silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki yĩ ngwatanĩo na kambunĩ wa ũthia mwaki ya KenGen nĩsyaumya wĩtano kwĩ mbaĩ ila itwĩe ngalĩko ya ĩtheo ya masilanga aya kauntinĩ sya Tana River na Garissa kũthamĩĩa kũndũ kwĩ ĩũlũ nĩ kana kwĩvetangana na mbanga sya kĩw'ũ, nĩkwĩtha kĩw'ũ kĩĩ kĩkwatĩw'e kũvika ĩtheo yĩu kũvikĩa Wathanthatũ ũkĩte. 2 weeks ago, we issued an alert to all communities and stakeholders downstream of Kiambere Dam and along Tana River. The overflow may lead to a significant increase in river flows and may pose a flood risk. We therefore urge communities living downstream to move to higher ground and avoid the river banks. Mũandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa mwaki Alex Wachira nĩwaweta silikalĩ ta ĩna mũvango wa kwongela ngũta sya masilanga aya, o vamwe na kwaka masilanga angĩ, nĩ kana kwongelanga ũtonyi wamo kũkua kĩw'ũ. We are having a discussion with development partners and TARDA, the intergovernment agency, how we can raise where we are standing today by another 1.5 meters. That will allow us to hold this water for longer, and secondly, it will also hold more water and avoid disaster downstream. And lastly is, we are still focused on ensuring that we build the High Grand Falls Dam, because that dam is very essential. It will give the country much needed power and hydropower, and also help us control flooding. Mũũngamĩi mũnene wa TARDA, Liban Roba, nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ ta asũvĩĩku, aimenda maikethe na wia o na ĩtina wa masilanga aya kusũa. The dam is safe. In fact, as one government approach, together with the Ministry of ASALs and Regional Development in partnership with the Ministry of Energy, together with KenGen and TARDA, we have regularly conducted assessments, and the regulatory body that is in charge of inspections has issued a clean bill of health for Masinga Dam as well as Kiambere Dam. Another thing I want to assure you that this spillage is a safety mechanism, it's not a risk, it's a design element of the dams to ensure safety of the dam and the communities downstream in terms of regulating flow. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa silanga wa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngwatanĩo ya andĩkani vaa Kenya, the Federation of Kenya Employers, FKE, nĩyakũlya silikalĩ kwĩkĩa maananĩ maandĩkĩthyo moo nthĩnĩ wa budget ya mwaka ũkĩte wa silikalĩ wa 2025-26. Aineena ũmbanonĩ wa 64 wa ngwatanĩo ĩ vongenĩ wa Mombasa, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩ Jacqueline Mugo easya kana amwe ma maendekethyo nĩ kũolwa kwa ilovia ila athũkũmi methĩĩtwe maitilwa nĩ kenda ilike nthĩnĩ wa affordable housing. Angelina Mose nũkũtũelesya. For professionals, you should be one of the chief guests. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala matwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda ma kũkisya mavata ma athũkũmi, Mugo na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ nĩwaweta kana vena vata wa mũvĩa wa kĩnandũ kwĩkĩa maananĩ mawendekethyo moo kavindanĩ kala makwĩthĩwa maiseũvya budget ya mwaka wa ilovia ya mwaka wa 2025 na 2026. On fiscal responsibility, especially as we are facing the budget 2025-2026, we are requesting the government to consider the recommendations that we submitted to the CS Treasury earlier this year, aimed at reducing the tax burden on citizens and businesses. Nũkũweta kana amwe ma maendekethyo aa nĩ vamwe na kũmolya athũkũmi mũkuo wa koti wĩ ĩũlũ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ makwata ilovia syĩ kava kũkitana na ũũmũ wa mĩkalĩle vala nzama ĩĩ yendekethetye kũtheeswa kwa kĩlungu kya 1.5 nginya 0.5 kwa ilovia ila itilawa athũkũmi sya nyũmba kana housing levy, o vamwe na kũtheeswa kwa ilovia sya kĩnandũ kya SHA, na kĩla kũvikĩĩa yuyu kĩ na maweeku maingĩ. So in our engagement with the CS Treasury, National Treasury, we had a whole raft of proposals that called upon a review of the tax regime. In particular, we highlighted the fact that employers are struggling to meet the demands of the Employment Act that employees take home one third of their salaries as income. We looked at the total range of statutory deductions that have been reviewed or introduced and requested, one, that this be based on the basic pay as opposed to the consolidated pay, because we think that will alleviate the level of cash that is flowing out of people's payrolls. And also we looked at the housing levy, which has been quite significant at 1.5% on the total earnings, and proposed that that could be reduced to 0.5%, because we know that a good amount of money has been raised already to cover the housing aspirations of the government. Ĩngĩ nĩwaweta kana yu namba nene ya viasala nĩvalũkĩte vanene nĩ kumana na koti wĩ ĩũlũ, na amwe ma investors kũthamĩĩsya mawĩa moo nthĩ ingĩ, vala makũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyatheesya koti maũndũnĩ meũkonĩa viasala kwĩtana. Namba nene ya ene nthĩ kũtiwa ĩte na mawĩa nĩ kumana na mawalany'o ala silikalĩ yĩkĩte. In the survey that we conducted last year, we highlighted that there were over 5,000 jobs that had been lost. And of course, we've seen more jobs being lost since then, more enterprises closing down. In this region in particular, enterprises have also closed down. So we need to look at the state of businesses and why businesses are closing down or relocating or reducing their workforce to be able to keep people in jobs. So for us, it boils down to supporting enterprises to be competitive, and we've highlighted some of the challenges enterprises and sectors in this region are facing. This region is very reliant on the port, so efficiency of the port, if you can't sell tea, and if you don't make it easier for tourists to come and stay in Kenya, then you're making it difficult for businesses. So it's a whole host of interventions that FKE is engaging on so that we can get some reprieve for businesses to, first of all, contain the job losses, but secondly, also to allow businesses to meet the demands of all the taxes. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maovisa ma ũima wa mawĩthyũlũlũko, environment health, na ũima wa mwene nthĩ, public health, measya kana nĩmalekeleelw'e mũno nĩ silikalĩ sya kaunti na ila nene ona kũtw'ĩka makũnaa maũndũ ma vata mũno sektanĩ ya ũima wa mwĩĩ. Aineena ĩsesonĩ ya ũsakũani wa ngwatanĩo ya maovisa aa ũvonge wa Makueni, mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo yoo, Brown Ashira, easya kana maovisa aa maendee kũoleka vaa Kenya kumana na kũlea kũandĩkwa angĩ ala mevo meveta, kũlea kwambatw'a ndeve na kũlekeleelw'a nĩ silikalĩ syelĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Maovisa ma ũima wa mwĩĩ ma wanda kana environmental and public health officers ma kaunti ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ ũũ nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote nĩmaumya ũkayo woo kwa silikalĩ wa kaunti na ũla wa katĩ kwa kwĩthwa ũte ũmaunga, o na kũtw'ĩka mo nĩ kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kwaĩlya ũima wa mwĩĩ wa wanda. Kwĩanana na mũandĩki woo mũnene wa ngwatanĩo ya ũvonge wa Makueni, Brown Ashira, nĩ kana namba nene ya athũkũmi aa yĩendee na kũoleka kumana na mbee kwamba kwĩthwa mate kwambatw'a ndeve mawĩanĩ moo, na ĩngĩ kũema kũandĩkwa kwa athũkũmi angĩ eũ yĩla ala akũũ matiĩa wĩa. People retire, we do not replace them. Our colleagues have been serving for more than 15 years, 10 years, even without promotion. This has actually demotivated our members. And we are asking you, Bwana Governor, we know wewe ni governor mchapakazi. Tunaomba because ile support umetupatia tunashukuru, but tunaomba ya kwamba you must support sisi, you must be able to promote our members. We want to see our members being promoted. And number two, if you look at the population ratio in Makueni, we are talking about close to 1.1 million. Against, if you look at our members around, PHOs around 8 something, 85. You cannot, the 85 PHOs cannot be able to manage a population around 1.1 million Makuenians. We were asking, because the WHO ratios are actually very clear, that one PHO is supposed to take care of around 6,000 members. We are actually falling below the threshold of WHO threshold. We are asking you, Bwana Governor, give us a budget to be able to employ. Kwĩanana na ndongoi ii nĩ kana ngwatanĩo ĩno yĩendee na kũkitĩa athũkũmi aa ala matetheesye vanene ĩvinda ya ũwau wa COVID-19 na ĩngĩ ũwau wa oyu mĩtũkĩ wa mpox, katĩ wa mawau angĩ ala mananyamaĩtye ene nthĩ. But we have a problem with the people who are advising our president, because the CHPs, or rather the community health promoters, are not PHOs. CHPs have been there since existence. We have been having them, we have been supervising them. We gave birth to community strategy. And we are asking the president to embrace this. We have these people we call public health officers and technicians who have been doing this work. We have been actually fighting diseases. If you see, even when we had COVID-19 coming down, it is us who worked extra hard to ensure that COVID-19, the curve flattens. You saw mpox the other day. We worked so hard at the points of entry, at each and every, you saw even cholera. Maovisa ala anthĩ ma ngwatanĩo ĩno makĩyĩava kana nĩmekũendeea na kũkitĩa kwongelwa kwa bajeti yoo. So, we shall ensure that all these issues are addressed and solved once and for all. Now that we can fight for our department and follow up what is supposed to be done as a department, because most of our work has been taken by other departments and we want to fight back and bring them back. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Maũvoo asu ma Caleb metũnenga mwanya tũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 12 mwei wa katano twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 13 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 14 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 15 twĩ Ilovi Mũlolongo kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 16 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 17 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũvea wa mĩvaĩ gender kauntinĩ ya Kitui nĩwatwaĩsya ũmbano mũnene wa kũsukumĩĩa kũmina kaũ wa mĩvaĩ gender based violence. Ũmbano ũũ ũetete vamwe na ianda kĩvathũkany'o vamwe na andĩki ma maũvoo, makivũ na maovisa ma volisi ala maineena maneenea nzĩa kĩvathũkany'o sya kũvundĩsya ene nthĩ ũndũ wa kwĩsianĩa na syĩko ii. Aineenea kyathĩnĩ kĩ, director wa mũvea ũũ Lucia Ndila nĩwalũlũmĩlya kana nĩwaumĩlya maũvoo ma kũmakya kana mbee wa eĩtu 10,000 kauntinĩ ya Kitui nĩmavukĩtw'e na kwĩkĩwa mavu nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩlĩ mĩvĩtu. Onesimus. Mũvea wa gender vaa Kitui nĩweethĩwa na mũkutano na andĩki ma maũvoo, makivũ na maovisa ma volisi nthĩnĩ wa ĩsangĩo ya mbũmbano ya multipurpose Kĩlĩlo, ne momanyĩsyo ĩũlũ wa kũtetheesya kũola syĩko sya kaũ wa kĩmĩvaĩ Kitui. Syĩkalo ii nĩ sya kũtetheesya ala meayĩthĩla kaũnĩ wa kĩmĩvaĩ kũkwata aki, vala mũtongoi ikundi ya gender Kitui Luciana Ndila ũmbũla kana myaka ĩlĩ mbĩtu twĩlĩtu mbee wa 10,000 nĩtũvikĩte na kũkwatwa na kũitavw'a twĩ na ũkũũ mũnini. Tulikuwa tuna workshop ama seminar ya kuhamasisha watu wa media na kuhamasisha machief na kuhamasisha police officers wenye wanakaa kwa ile meza ya kushughulikia wale wamekuja wakiwa wameumizwa kupitia kwa gender based violence, ili tuweze kusemezana pamoja, tutaweza aje kupunguza shida zile tunapata wakati tunafanya kazi pamoja. Luciana nĩweta ũtalonĩ kuma kwĩ mũvea wa ũiiti vala syĩko ingĩ syĩvo ila sya kũnyamaaw'a na kũtata kũtwaĩsya syĩko sya kũkwata aka kya vinya ilivotĩtwe kwĩthwa syĩvo Kitui, na kwa kĩtumi kĩu mona e waĩlu kũkomany'a makundi aa no kana kũtata kũneena namo matetheesye mwene nthĩ ũndũ waĩle kwĩka ayĩthĩĩla katĩkatĩ wa syĩko ta ithi no kana kwambĩĩsya kũmantha aki e na ũkũsĩ. Tumeweza kushare kama data, tuko na takwimu ama data yenye imetoka kwa Ministry of Health, kuna ingine huwa tunapata kutoka kwa polisi. Ya Ministry of Health inasema mwaka wa 2023 na 2024 walipata visa vya gender based violence ambayo nyingi sana inakuwa ni ile tunaita defilement. Walipata visa cases 764 ama 764. Alafu huo huo mwaka wakapata visa vya mimba za watoto ama teenage pregnancy. Waliandikisha visa 6,338. Hiyo ni namba kubwa sana, lakini mwaka uliofuatia wa 2024, 2025, na visa vya mimba za wasichana zilipungua zaidi, wakapata 4,656. Kwĩanana na Mwandu Ndila nĩ kana syĩko ithi nĩsyambĩĩsye kũtheea vala mwaka wa 2023, 2024 twĩlĩtu tũla twakwatie ũkũno ũũ twaĩ 6000 Kitui, vala mwaka wa 2024, 2025 namba ĩsu ĩtheeie mũvaka 4000, vala ũkũweta ene ianda ĩsesonĩ mena kĩanda kĩnene kya kũtheesya namba ĩsu mbeange. Kwa hivyo hii kupungua ni ishara ya kwamba ile kazi tunafanya kama washikadau imeanza sasa kushika mizizi, na wananchi wameanza kuelewa ubaya wa hizi visa. Wale wanafanya hizi visa wameanza kuelewa because wengine hata wamefungwa. Sasa tunaona zimeanza kupungua. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũka wa Mũsumbĩ First Lady Mwandu Rachel Ruto nĩwatongoesye ĩseso ya kũvingũa kwa Shimo la Tewa Chandaria Workshop, ĩseso ĩla yĩtwaiwe ĩelanĩ ya Shimo la Tewa, vala nĩ ĩseso yĩvanĩĩwe kũtetheesya avungwa ma aka, kana ĩvanĩĩwe kũtetheesya avungwa ma aka kũkwata kĩsomo kavindanĩ kala meũtũmĩkĩa kĩvungo kyoo. Rachel nũkũweta kana avungwa aa ta makavundĩaw'a isomo kĩvathũkany'o ta kũtuma ngũa, kũua, kũseũvya nzw'ĩĩ, katĩ wa mavundĩsyo angĩ ala makatetheeasya avungwa aa mauma yela kwa kwambĩĩsya mawĩa moo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneenea kyathĩnĩ kĩĩ, mũka wa Mũsumbĩ Mwandu Rachel Ruto nũwetie myaka kenda nzelu nĩwambĩĩsye ĩseso ya ũtethyo kwĩ avungwa kwĩsĩla movundĩsyo kĩvathũkany'o no kenda kavinda kala mamina kĩvungo kyoo mavikie kwĩyandĩka, na vala yu ĩseso yĩtethetye mbee wa amwaitũ 1500. In 2016, that childhood passion turned into a mission when I introduced cross-stitching to the women at Lang'ata Women's Prison. Since then, Karakana has trained more than 1,500 women and impacted the lives of more than 7,000 people. It has empowered incarcerated women to create requisite works of art, enabling them to earn more than 23 million Kenya shillings. Watching this craft transform lives ignited a greater vision to equip incarcerated women with skills that restore dignity, foster self-reliance, and prepare them for reintegration into society. Beyond the stitching, Karakana fosters togetherness in the community, women sharing stories, healing together, and building resilience. As one beneficiary, Elizabeth Awor, beautifully said today, "Cross-stitching brought us together, helping us focus on creativity instead of our circumstances." Mwandu Rachel nũkũweta kĩĩ ta kĩothotheete kũtethya avungwa ma aka kavindanĩ kala mamina kĩvungo kyoo kwa kwĩyandĩka na kũtetheesya mĩsyĩ yoo. Today, Shimo la Tewa Women's Prison joins Lang'ata, Kisumu, Nakuru, Kakamega, and Kitale as hosts of Karakana, extending this opportunity to more women to learn, create, earn, and support their families while preparing for life beyond these walls. This integrated model does not just equip women with skills, it embeds social enterprise principles, turning correctional facilities into incubators of empowerment and economic potential. Nĩ ĩseso yĩthĩĩtwe ĩkwata mbau mĩsyĩ ya avungwa aa, na mũno kũendeea na masomo kwa syana syoo kavindanĩ kala me ielanĩ. A key aspect of this initiative, Your Excellency, is the stipend allowance provided to participating inmates. This financial support ensures that their families, especially their children, have access to basic necessities while the inmates themselves are serving their sentences. By addressing these financial gaps, the program also facilitates smooth reintegration into the society post-release, reducing recidivism and enhancing the likelihood of fresh start. It is not lost. You still have another chance. You still have a life to live. As Christian, as Muslim, we believe there is what we call repent. And when you repent, you reform, you come back and to be a patriotic Kenyan. And I believe that after having such a workshop, undergoing all those skills, if it is the issue of bakery, it is maybe designing, the issue of hair and design, and so many other skills which you're doing here, These are the things which you're going to showcase and even create your own employment niche and even employ others. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tumĩnĩ ya kĩwanzanĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa mathaũ nĩkwĩthĩwa ĩkwatene na ngwatanĩo ingĩ sya nthĩ sya nza kũĩkĩĩthya kana amũika ala mena inengo nĩmakwata mavundĩsyo ma kũya inengo syoo nthĩ sya nza. Ũũ nĩ kwĩanana na ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti aineena ĩvindanĩ ĩla wakomana na atongoi ma ngwatanĩo ĩmwe ya kũnyaĩĩkya maũvoo ma timũ ya mũvĩla wa maaũ wa Arsenal mwakonĩ wa White House Dan. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti elesya kana nũkũendeea na ũkwatĩanĩa na ngwatanĩo ingĩ sya nthĩ sya nza nĩ kenda kwona ũndũ walany'o wake wa kũtetheesya amũika na mũno mũno kũmokĩlya inengo ũkwaĩla. Mũthenya wa ũmũnthĩ tũkomanie na Mister Robbie, nĩ great content creator. Syĩndũ ithi mwonaa syonthe kwa mitandao, na especially fans ma mũvĩla na fans ma team ya Arsenal. Na eũkĩte vava ũmũnthĩ, tũpartner nake nthĩnĩ wa syĩndũ ithi sya youth, ũndũ tũkũnaa mũvĩla. Nĩmwĩsĩ kĩla mwaka nĩtũkũnaa mũvĩla, na nĩtwĩmĩthaw'a na youth teams mbee wa 640. Na mwaka ũyũ ũngĩ ũnavĩtie tĩnaĩ na 650. Na andũ ta aya ta partner namo moka Masakũ, nĩmakeie kwona syana sitũ ila siũthaũka nesa ikoswa, ta yu twĩ na ũmwe ũendete Brazil, anosiwe vava Masakũ aiye akathaũke. Ve ũngĩ wosetwe Madrid athi akathaũke. Kwitũ vava county government ya Masakũ nĩ kũ expose syana sitũ nĩ kenda syoswe timu ila nene. O na ve amwe mosetwe nĩ Kenya Police, angĩ makoswa nĩ Sofapaka, angĩ makoswa nĩ AFC, angĩ makoswa nĩ national clubs. Twĩ na ingĩ syana sitũ syosetwe vava Masakũ. Nĩ ũneeni ũla wakathĩĩwa vanene nĩ mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ Francis Mwangangi, ũmwe na maovisaa ma ngwatanĩo ĩsu ya ũnyaĩĩkya wa maũvoo ma timu ya Arsenal ala mevikĩte maovisinĩ ma White House. Today, it appears God is ever on your side. Because as I stand here, you have youths, players whom you have guided, and now they are on their way to international stage, specifically Brazil. And we want to be able to help people to realize that through this partnership. And I'm really, really looking forward to it. I feel that I was saying earlier that my daughter's name is called Kenya, so it seems like only natural that I should be here in Kenya and that I should be partnering with your great initiative. So Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wĩthĩĩtwe na twaĩĩsya walany'o wa kũete timu vamwe ungu wa walany'o wa ngavana Wavinya Cup, ũla wĩthĩĩtwe ndwaĩw'a kĩla mwaka, vala ũtalo mũnene wa amũika ũendee na kwoswa nĩ timu syĩ kĩvathũkany'o kũthaũka mũvĩla ũsu wa maaũ. We believe in giving our youth every opportunity to achieve their dreams and even take them to greater heights. By joining us today, you are not only validating the dreams, but also fueling them and showing them that they are capable of achieving what they hope for and desire to become in the future. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ene mũsyaĩĩsya, vau nĩ twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.